Doktor Kürşat Kaan Yenikomşu, Doktor İrem Nur Altun, Doktor Derya Canberi, Doktor Elif İrem Kızılay, Doktor Feyza Esen, Doktor Yavuz Selim Çolak, Doktor Abdülkadir Yıldız, Doktor Taha Alperen Özçelik, Doktor Şeyma Köksal, Doktor İbrahim Halil Paketçi, Doktor Hüseyin Koca, Doktor Neslihan Bilsel Demirbaş, Doktor Handan Kalahmetoğlu, Doktor Rümeysa Nur Baran, Doktor Nursena Sevinç, Doktor Esra Büyükkol, Doktor Fatih Turan Başer, Doktor Beyza Özturan, Doktor Niyazi Albayrak. Gördün mü Feyza'yı? Evet. Biraz daha yana benzesin annem. Daha net görürsün. Anne ya, yavaş ya. 4 kolum yok. Hocalarımıza teşekkür ediyoruz ve mezunlarımızı sahnemizden uğurluyoruz. Belgelerini takdim etmek üzere Profesör Doktor Sayın Ziya Cibali Açıkgöz, Profesör Doktor Sayın Ayşe